Itu Uda apakan itu, Da? Ini diidas. Diidas. Ya. Diurut-urut di betis Uda. Ya. Oi, rancak ari patang-patang lah ko. Rancak ka baluik ciek ni. Halo, guys. Halo, guys, hari ini kita akan mancako belut. Itu ka mangapo, Da, do? Ka mancako baluik. Ari rancak. Jadi, caro mancako baluik, baluruihan banang e dulu, dak, Da? Baluruihan banang dulu. Buekan lah awak palang ciek, Da. Duh, sakitnya. Putus dia. Putus. Kerat dulu, Da, kurat. Coba ya. Cobalah, cakau cacing agak seekor. Kita dapek gak sasamba, gak sasamba. Sasamba. Bahaso Indonesia. Digoreng masik-masik. Masik-masik, daging dong kerisik. Entah nyo kicok dek mancik. Nantinya dimakan dek mancik. Mano? Oi, paku? Rancak dia. Mano cacing? Tamu ambo ciliang. Di mana cara mencari cacingnya? Di jeraminya tu. Lihatlah, guys, aku akan mencari cacing untuk mancako baluik. Mana ya? Belum ketemu dia. Kemana dia? Tangkap. Wih, sulit banget. Mana? Sudah berluluk tangan Uda, deng. Dak juga dapat cacing. Ketemu cacingnya. Di jerami aja lah. Gila sulit. Orang gila sulit juga. Sama kita aja orang gila deh. Tasungkik-sungkik pematang saya deh. Hei. Kalau orang tu marah dia tu. Sungkit-sungkit pematangnya. Gini, ndak ada. Duh, payahnya. Payah. Ada. Sama saya dengan ciling. Aduh, ciling. Kena ke matang ya. Oh, yang ini dicari dia. Ciling dia. Ini dia. Oh, udah dapat itu. Udah dapat. Ha, ayo ke sini. Ya, coba dulu. Bawalah kaki Uda ke sinyak. Diempas dulu. Buka sepatu. Ya, gini caranya ya. Ya. Ya, ginilah caranya ya, guys. Ya, dicucuk perutnya. Memancing belut. Pertama, dicucuk perut cacing. Diatur cacing. Diatur. Cacingnya. Nah, begini. Ha. Lalu diurut di batis abang. Kelancitkan ciritnya. Ha. Ya. Dikeluarkan si ciritnya. Ha. Di perutnya. Kelancit ciritnya. Tak ada jijiknya ya. Wah. Lah habis dinyo baka jo apa ditukar? Cari lagi. Anyir tangan dek nah. Enak rasanya. Baunya. Enak baunya. Itu Uda apakan itu, Da? Ini diidas. Diidas. Ya. Diurut-urut di betis Uda. Ya, diidas. Ha, diidas. Supaya Supaya kerut ya, Da. Runcing dia. Runcing. Apanya yang runcing, Da? Cacingnya. Cacingnya. Lama idasnya ya, Da. Kepala belut kan runcing. Dia murah mencotot. Mencotot. Bagus sudah berbahasa ini. Akhirnya Uda pandai juga bahasa Indonesia, nah. Sekerat. Sekerat ular, sekerat belut. Iya. Ah, jangan-jangan yang dapat nanti ular belut. Kalau orang Indonesia harus pandai berbahasa. Bahasa Indonesia. Tapi mengapa kok ciling? Tengoklah urang ateh, guys, ya, mancakok belut tiga-tiga. Ya. Kalau mencotot, ampehkan ya. Nah. Alun emus ya. Alun emus. Ya, cari dulu. Yang agak pasar cari sarangnya. Tak ada di dalam dia. Oh, harus dikruk-kruk-an yo dah. Itu maimbau inyo nama, maimbau inyo. Itu ya. Bunyi rang bangih dah. Kaluanyo beti nah. Kalua badut. Ndak mau ah. Jujur dulu dapat kita ya, guys. Bertanding. Pertandingan mencakau belut, yo. Nenek juga ikut nih. Ada sarang lah. Ah, guys. Ah, guys, ha. Oh, Atuk kalah, Atuk kalah, Atuk kalah, hore. Belum tentu kalah. Dak dapek ka siko, bang, apo curang ya? Manangih Lembo. Oh, dak babaluik. Beberapa bulan kemudian. Keluar, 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 keluar. Eh, gini. Hore. Dapat belut. Eh. Ah. Terserah. Ah. Bajoget lagi tu. Ah. Ini caranya cakok belut. Jangan jatuh, berjoget lah. Kalau riang berjoget. Mana taruh? Ah. Taruh pe pina. Ini belutnya besar-besar. Ah. Ah. Ini caranya. Dicikan ya tu ya. Tak perlu dengan pancing. Dengan cacing aja boleh. Bisa. Masukkan saja ke keranjang kuning, tetek itu. Nih. Palang nenek. Palang nenek, palang saya dah hilang. Dah hilang kan? Kito bajanji sayo sakato, bahagia kito sampai ari